Czajnikowy.pl. Dobra herbata. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Czajnikowego. Dzisiaj zaparzymy sobie herbatkę dla zakochanych, pink tea, czyli shir chai, czyli noon chai. Krótko mówiąc, herbatka po kaszmirsku. Zapraszam serdecznie. Pink tea, czyli shir chai, herbatka różowa, jest herbatką zakochanych. Pochodzi z Kaszmiru, chociaż obecnie jest już raczej, nie wiem czy narodowym, ale na pewno bardzo powszechnie pijanym napojem w Pakistanie, czyli herbatka po pakistańsku. Trzeba Wam wiedzieć, że dla zakochanych pewnie dlatego, że różowa, bo właściwie z niczym bardziej mi się nie kojarzy różowa herbata niż zakochani i jest to herbata, którą w Pakistanie się pija dla celebracji ważnych uroczystości, zwłaszcza ślubów. Jeśli kiedyś byliście na pakistańskim weselu, myślę, że większość z Was była, to na pewno widzieliście i piliście różową herbatkę dla zakochanych. Każde wesele, każdy ślub zawsze musi być właśnie różowa herbatka. Mówi się na nią z angielskiego pink tea, albo właśnie oryginalnie shir chai, albo noon chai, czyli herbatka południowa. Jest to herbatka z solą, co jest dość nietypowe, chociaż akurat w Azji raczej powszechne, ale nie całej. Tutaj mamy taki troszeczkę miks, to trzeba zauważyć, ponieważ jest w składzie kardamon, co tak bardziej już od tego Kaszmiru w stronę Indii powiedzmy zalatuje, ale jest też sól, czyli naleciałość jednak gdzieś bardziej z północy, Mongolia, Tybet, także mleczna herbatka słono-kardamonowa. Potrzebne nam będzie źródło ciepła, czyli w naszym tutaj terenowym wydaniu kuchenka gazowa, naczynie, w którym sobie herbatkę przygotujemy, czyli metalowy czajnik, tak jak my mamy, albo zwykły garnek, woda. My użyjemy ciepłej, żeby szybciej nam się to zagotowało. Szklaneczki, koniecznie szklaneczki, żeby było widać kolor. Nie może to być kubek czy czarka, bo wtedy troszeczkę się to jednak nie będziemy mogli podziwiać jak należy. Mleczko, które oczywiście w naszym wydaniu tutaj krowie, ale podejrzewam, że oryginalnie w Pakistanie to może być jakieś inne, może kozie, czy nawet z jaka, czy z czegoś takiego. Mamy sodę oczyszczoną. To w herbacie dość nietypowa sprawa, ale dzięki temu będziemy mieli ten piękny różowy kolor. Sól, też nie oryginalna himalajska, tylko zwykła, ale to oczywiście tylko dla smaku. Kardamon, my mamy mielony, ale można użyć też w ziarnach. Zielona herbata oraz pistacje i migdały w kawałeczkach. Tutaj mamy akurat posiekane, albo wiórki, albo można mieć płatki. To oczywiście, żeby ozdobić pięknie herbatkę. Shir chai jest dość łatwo ugotować, chociaż nam się już to nie udało kilka razy, ale wreszcie opracowaliśmy recepturę, która mam nadzieję, że Wam się uda i dzięki tym wskazówkom zrobicie sobie w domu również. Przede wszystkim woda. Słuchajcie, tutaj nie możemy wlać całej wody naraz. Wlewamy około połowę potrzebnej ilości i to musimy zagotować. I następnie do gorącej wody wsypujemy zieloną herbatę. Niezbyt dużo. Im więcej wsypiemy zielonej herbaty, tym nam wyjdzie ciemniejszy napar i tym wyjdzie gorszy różowy kolor. Także musi to być taki raczej subtelny napar. Może jeszcze odrobinkę, tak żeby nie za dużo. I to musi nam się teraz zagotować. Kiedy zobaczymy, że się gotuje i zaczyna się pienić, przystąpimy do dalszych składników. Herbatka się nam już gotuje. Teraz potrzebujemy sody oczyszczonej. Sody dajemy niewiele i od razu bardzo intensywnie mieszamy. To jest ważne, ponieważ ona się zaraz zacznie pienić i bulgotać i możemy mieć wypadek. Niewiele sody, szczypta i mieszamy. Pachnie jak zupa szpinakowa. To teraz zostawiamy i musimy to pogotować przez około 10 minut. Wtedy zmieni nam się kolor herbatki i będzie można przyprawiać dalej. Czekamy. Herbatka nasza gotuje się już od 10 minut. Teraz kolejny etap. Dodajemy odrobinę soli. Nie przesadźmy, bo jednak jako Europejczycy nie przywykliśmy do aż tak słonych napojów. Odrobina, naprawdę szczypta. Dalej kardamon. Tutaj ja lubię sobie akurat z kardamonem przesadzić, ale to już kwestia gustu. My nie będziemy żałować.
Może jeszcze odrobina. Pięknie. Mieszamy. I wlewamy drugą połowę wody. Zagotowujemy i będzie prawie gotowe. Herbatka się ugotowała. Teraz musimy dodać sobie do szklaneczek pistacji i migdałów. Dodajemy tego na dno. Raczej sporo. Pora na naszą herbatkę. Jak widzicie, jeszcze nie jest różowa. Teraz musimy odpowiednio balansować mlekiem, aby uzyskać nasz ulubiony różowy kolor. To oczywiście nie będzie jakiś wściekły, różowy, magenta czy coś bardzo intensywnego, tylko taki, no na tyle, na ile herbata może wyjść różowa. Próbujmy po troszeczku, żeby nie przesadzić. Jeśli damy za dużo, kolor nam nie wyjdzie właściwy. Jeszcze troszkę. No, jak mówiłem, nie jest to jakiś bardzo intensywny róż, ale herbatka jest różowa. Mam nadzieję, że w tym świetle to widzicie. Gwarantuję Wam, że róż wyszedł. Przyjemny zapach. I bardzo przyjemny smak. Chociaż powiem Wam, że zrobiłem ją raz na słodko. No, ta jest rzeczywiście trochę słona, a my Europejczycy nie do końca lubimy takie klimaty. Wolimy jednak wszystko na słodko. Myślę, że nikt się w Kaszmirze i w Pakistanie nie obrazi, jeśli ją skalamy cukrem. Także taka posłodzona nasza wersja może być fajna. Bardzo proszę. No i jak widzicie, w międzyczasie zbudował nam się jarmark świąteczny za plecami. Także święta się zbliżają, ale to nie jest do końca świąteczna herbatka, bardziej herbatka weselna. Także zdrowie nowożeńców jakichkolwiek. To tyle, co na temat czaju. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Eksperymentujcie. Jeśli się Wam uda zrobić bardziej różową, czy jakiś inny fajny odcień, dzielcie się tym z nami. Wrzucajcie na Facebooka, na pewno polubimy. Piszcie na Twittera, na pewno poćwierkamy sobie o tym razem. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych naszych odcinkach i na naszej stronie czajnikowy.pl.